Good afternoon bekkunore, Namo Buddhaya. Ecche 9 tarik olode 3 March 2026. Ami ecche di olode Monpaisong village, Namsai odu. Te idu olode ei bhantebo, ei bhantebo thai. Te Kantipala bhante thai. Te ibe olode ekko muchalin type-o banadon dol gurinei. Ibe olode Buddhobo statue-bo. Se paror. To dol guri baneyon. Edo onek ham soli age aro. Ei ye, iyot bhante, ei ye iyot ham gotton. Iyot Chakma ham gotton di. Ei jodokkani design design phul tul. Ei Chakma boi baney degi. Oh, nangan mor monot no uder ta nangan. Te hub dol gurinei baneyon tara iben. Aro ham suliye continue 10-15 bojor song bili edokke gurinei ham suli thebode ai. Iben olode main hiyongan, poredi je aro ei hiyongan budilibo. Apadoto te iyen agede ai hiyongan. Te iyot Buddho statue plus deb debi baneyon. Te iben olode, ei goran olode Buddho gadedinei goran ai. Je Sangken, ami je Biju, nuo bojorot Biju palei, ei tara se Sangken palan Thailand-ot ar idu. Te iyot olode tara Buddhogun gadedon ni ai. Iyenit panit dali dibak, te siyot Buddhobore gade dibak tara. Dol dol sajeyon. Area bo sedok dangor noi, ekkena sigon. Dol dol guri baney agon iben. Te hiyongan, accha, room-o ekko bondo guri toyon. Mui bidire ekka dege nw parim boi. Bidiregano je prai dol guri toyon. Ei olode Pubbavana Sasana Rakkhita Phara Chutongpe Buddha Vihara, established 1984-ot establish oyede, village Manpaisang, district Namsai, Arunachal Pradesh. Chettiya baneyon. Ei chettiya bo dol oye. Te iyen olode hiyongan, apadotto jiyen puron hiyongan jiyen agey. Te bobissot olode iyen aro dol guri udibode ai. Te iye se tara indi area bo poriskar guri toyon, hono ekko polythene nei, hono ekko pani bottle nei, hono ekkan edokke hajor jinis nei. Tara edokke guri toyon ai de. Te iyen olode bekkunor dorkar, edokke gurinei poriskar guri ragana. Je hono jinis poriskar ole sekkene thena mon santi lage, monot gom lage ai, monot huji lage. Te senotte bhante, dayok, bekkunor sedokke utsobi oi pore. Te ekkan jinis dol guri parede ai. Te obossoi ei dhoronor dol dol ham gotte olode tenga lage. Jen jodokkani gardening degong, gaj lageye igun gai gai no ejon, gai gai laga no jan. Ini gotte olode tenga lakke. Te iye bhante je aro, iye bhante jere te, iye monastery be. To ei hamani gotte je gaj sara bek tenga lagon hindur. Te tenga puji no ole do edikke ham guribatte nei. Te tenga puji lagile olode se tenga puji do je ejan jodi dayok dayikar jodi hi obo, ba bekkunor bhante sromon dayok dayikar jodi ucchobi thele, huji thele, sroddha thele, sekkene hi oi, ei somosto jinis apse ap o jai oi mui mone gorong ye. Te jodi amar hono jodi ekkan sroddha ucchobi jodi no ragedi oi, ei haman ami guribong, gurinei jodi no duridi oi, sekkene se hamani ami honodin guri no pari. Te senotte je hono ham guribatte olode ekdom ucchobi gurinei, paribong gurinei dora pore. Te iyen olode area bo. Thik age. Sabbe sotta sukhita.